الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، القائل في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على سيدنا وحبيبنا وعزيزنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه. يقول الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Весет ду дуьххьара сайга а долуш, Делах кхерарца. Делах кхерарца, Дала бохург дарца, Дала ма де бохучунах духкхетарца. И муха весет дара аьлча, Дала Къуръан чохьа вайга дина весет ду иза, ай ийман диллинарш аьлла. Ай ийман диллинарш, Делах кхера. Дала бохург де, Дала ма де бохучунах духкхета. Шаьш лечу хенахха бусулба долуш бен ла ма лойла шу. Дала боху Къуръан чохь, أستعيذ بالله: إنما الخمر والميسر والأزلام والأنصاب رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. Баккъал а къаркъа, азартный играш, ахча юкъа а дуьллуш, ловшал хӀумаш, жӀараш, ерриге а хӀума шайтӀан балхах ду шуна, Делан динахь догӀуш хӀума дац шуна цунах, цунах ларлолаш, и шайтӀан балхах ду шуна. Кхечу аятехь боху Дала, и шайтӀа шуна мостагӀа ду шуна, аша а лацайша и мостагӀа. ХӀунда аьлча Дала адам дуьнен чу кхуллуш хенахха, цхьа Ӏалашо еш, цхьа декхарш долуш дуьнен чу кхоьллина ду иза. ХӀора адамо ойла йича, ванах, со Дала хӀунда кхоьллина хӀокху дуьнен чохь? Дала хӀун ду соьгара лоьхуш дерг? Со муьлхачу новкъа тӀехула дӀаваха веза? Ас хӀун лело деза? Со хӀунда кхоьллина аьлча, Дала Къуръан чохь билгалдоккху вайна иза: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق ولا أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. Баккъал а ша адам кхоьллина, боху Дала, жин кхоьллина, шена Ӏибадат дайтархьама, шена Ӏамал яйтархьама, шена ца оьшу цара шена яа малар далар. Ша ву массо а хӀуманна рицкъ луш верг, ша ву массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш верг. Вайна тӀехь дерг хӀун ду? ХӀора адаман, бусулба, керста башхалла, Далла Ӏибадат дар, Дела цхьаъ вар, пайхамар беана болу некъ дӀакхехьар. Делахь вай мел дукха Ӏибадат дичи, Делан мулкехь сов долуш хӀума дац-кх. Дала боху къудси долчу хьадисехь, пайхамар ма-дийццара, Ӏалайхиссалату вассалам: لو أن أولكم وآخركم وجنكم وإنسكم كانوا على أتقى قلب رجل واحد منكم ما زاد ذلك في ملكي شيئا. Нагахь санна шу хьалха дӀадахана адам, тӀаьхьа догӀур долу адам, дерриге адам, дерриге жин, уггар Делах кхоьруш долу дог санна дог долуш хилча, уггар Далла Ӏамал еш долу адам санна хилчи, Делан паччахьаллехь, Делан мулкехь сов дер долуш хӀума ма дац. ولو أن أولكم وآخركم كانوا على أشقى قلب رجل واحد منكم ما نقص ذلك في ملكي شيئا. Иштта дерриге адам, уггар Далла Ӏеса долу дог, уггар Ӏеса долу адам санна Ӏеса хилчи, Делан паччахьаллехь, мулкехь оьшур долуш хӀума ма дац. إنما هي أعمالكم أحصيها عليكم. Делахь аша еш йолу Ӏамал дӀаязйойтуш ю шуна. Дика делахь дӀаяздеш ду шуна, вон делахь дӀаяздеш ду шуна. فمن وجد خيرا فليحمد الله. Амма къемат дийнахь шена и тептар хьалха дилча, бӀаьрг негӀар, бӀаьргаш тӀе кхоччу барамехьа и тептар шена деша хьалха дилча, шена цу чохь долу дика гича, Далла хастам бойла цо. АлхьамдулиллахӀ, олийла цо, Дала суна тавфикъ даларна хӀара Ӏамал ян. Амма فإن وجد غير ذلك, амма дика доцуш кхин болх шена шен тептар чохь карабахь, فلا يلومن إلا نفسه, шен дегӀан бен бехк ма буьллийла цо аьлла. Вайна тӀехь дерг хӀун ду? Ӏамал яр, амма Далла оьшуш яц вай Ӏамал. ХӀунда аьлча غني عن العالمين, Ӏаламех цхьанне хӀумане хьашт вац иза. Дерриге хӀума а Деле хьашт ду. قل هو الله أحد، الله الصمد. Ахьа аьлла хӀай пайхамар, АллахӀ цхьаъ ву. Самад хӀун ду? Дерриге хӀума, дерриге Дала мел кхоьллина долуш долу хӀума Деле хьашт ду. Амма Дела цхьанне хӀумане хьашт вац. Цундела оцу Ӏалашонна тӀедоьгӀна вай Ӏибадат дара, шариӀато вахьехкина пхиъ бакъо ю, и пхи бакъо адамо ларъян езаш. И пхи хӀума лардичий бен адамийн эхарт нислур доцуш, адамийн дахар нислур доцуш, я хӀара уммат нислур доцуш. Уьш хӀун ю? حفظ الدين, адамо шен дин лардар, وحفظ النفس, дегӀ лардар, وحفظ المال, даьхни лардар, وحفظ العرض, шен сий лардар. И пхи хӀума лардичий бен адамо, адамийн эхарт толур дац, адамийн дахар толур дац, бусалба юкъаралла хир яц. И хӀора хӀума лардеш шариӀато вахьдехкина хӀума ду вайна. Хьайн дин лардар уггар хьалха долу хӀума ду, хьайн дин лардан дезаш ву хьо. Дела цхьаъ вар, хьайн ламаз дар, хьайн марха кхабар, хьайна тӀедихкина долу декхарш кхочушдан дезаш ву хьо. Уьш кхочуш ца дайтахь, и кхочуш дайта хьайн ницкъ кхоччуш барамехь дуьхьало ян езаш ву хьо. ГӀазот вахьдиллар пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна Ӏалашо хӀун хилла, дин дӀа ца дахийтар, дуьхьало ешчарна гӀазот дар дара иза. ГӀазот Ӏалашо хӀун яра? Ламаз дайта, Ӏибадат дайта маршо яккхар. И Ӏалашо, цӀий Ӏанадар Ӏалашо яц. ХӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цара дина долу гӀазоташ, 40 кхочу гӀазот ду уьш. Оцу дерриге гӀазоташехь белларш, бусулба, керста уьш сая волавелча, 1000 кхочуш бац уьш. Оццул долу гӀазоташкахь, улле дӀа а хӀиттина, тарш детташ долу гӀазоташкахь, 1000 кхочуш вац церан оццул дина долу гӀазоташехь. Амма тахана долу тӀемаш, геннара бешнехь миллионами, миллиони адамаш леш ду. Цундела хӀо дин Ӏалашо хӀун ю? Адам дахар. Ша хӀара бусулба дин, الإسلام من السلام, ислам цӀе маршонах даьккхина ду, и Делан цӀарах ассалам бохург маршо Делан цӀе ю, цунах даьккхина ду хӀара. Цундела хӀара шен дин лардан дезаш ду бусулба стаг. И дин шен лардан, шен ницкъ кхоччуш барамехь къахьега дезаш ву иза. Цул тӀаьхьа шен дегӀ лардан дезаш ву иза. ХӀара дегӀ хьан долахь дац хӀара. Дала аманат а делла, лардан дӀаделла ду хьоьга. ХӀара дегӀ муьлххачу муьчхьа лело йиш йолуш вац хьо. Дела реза воцучу агӀора дӀахьажо йиш йолуш вац хьо. Тешам бу хьоьга Дала дӀабелла. Къематдийнахь хьоьга жоп доьхур долуш. ХӀара дегӀ бакъо йоцуш хӀаллакдаре кхосса йиш йолуш вац хьо. Дала Къуръан чохь ма-аллара: «ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة», и шайн догӀмаш хӀаллакьхиларе ма кхийсайша. И дегӀ хӀаллакьхир хир долу хӀума эцце ма кхийсайша. Имам ГӀазалис, радияллаху Ӏанху, аьлла-кх: «مقصود الشرع من الخلق خمسة». ШариӀато адамера лоьхуш дерг хӀун дара? Пхи хӀума лардар дара-кх. Вай хьахийна долу. Шен дин лардар, шен дегӀ лардар, шен хьекъал, шен сий, шен даьхни. «فكل ما يتضمن حفظ هذه الأصول الخمسة فهو مصلحة». И пхи хӀума хӀора лардеш долу хӀума хӀокху дуьненна тӀехь ахь, и лардан хьоьгуш долу бахьанаш а, и маслахьат ду хьуна. «وكل ما يفوت هذه الأصول الخمسة فهو مفسدة ورفعها مصلحة». Амма и пхи хӀума догӀуш долу муьлхха хӀума, хьан дин хӀаллакдеш долу, хьан дегӀ хӀаллакдеш долу, хьан хьекъал хӀаллакдеш долу, хьан даьхни хӀаллакдеш долу, и дерриге хӀаллакдеш долу хӀума, и зе ду хьуна, и зе дӀаайар маслахьат ду хьуна аьлла-кх. ХӀара дин цхьана бакъонна тӀедоьгӀна ду аьлла Ӏеламнаха. И хӀун ду? «جلب المصالح», маслахьат, адаманна пайдехь долу хӀума тӀедар. Оцу хӀуманехь, эцу пхеа хӀуманехь хьекъал хьалаьцча вай. ХӀара хьекъал Дала делла ниӀмат ду вайна. ХӀара хьекъал хилчий бен адамага дика ца къастало, вон ца къастало. Дала тӀедохкуш долу тӀедахкарш хьекъал долчун бен тӀедохкуш дац. Хьайбанах схьакъастар ду-кх хьекъал хилар. И хьекъал лардан Дала ваӀдехкина ахькамаш ду вайна. Оцу ахькамехь хӀун ду? ХӀора корта бахош йолу. хьекъал тилош йолу, хьан дегӀ хӀаллакдеш йолу, хьекъал, ойла ярна зе деш йолу хӀума, ерриге а хӀума хьарам йина-кх вайна. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла-кх: «لعن الله الخمر». Дала неӀалт аьлла ду къаркъана. «وعاصرها ومعتصرها». И къаркъа доккхуш волчунна а неӀалт аьлла. И даккха аьлла заказ йинчунна а неӀалт аьлла. «وبائعها ومبتاعها». И къаркъа духкуш волчунна а неӀалт аьлла, и оьцуш волчунна а неӀалт аьлла. «وحاملها والمحمولة إليه». И къаркъа дохьуш волчунна а неӀалт аьлла, и да аьллачунна а неӀалт аьлла. «وساقيها ومستقيها». И къаркъа хьалха дуьллучунна а неӀалт аьлла Дала, и хьалха дила аьллачунна а неӀалт аьлла. «وآكل ثمنها». И къаркъа а доьхкина, цунах ахча хьа а эцна, и ахча шена я шен доьзална хьажийча, эцунна а неӀалт аьлла. Тахана вайна гуш ду-кх, и неӀалт цхьа а шеко йоцучу адамна хуьлуш ду. Эхартахь бала бу цунна иза, и къаркъа бахьана долуш. Оцу къаркъана юкъа йогӀу наркотикаш, кхин сов къаркъана доцуш долу зенаш. Тахана массо а дин, массо а лоьраш, бусулба, керста башхалла йоцуша, оцу наркотикашкахь, къаркъанахь зе хилар сацийна ду-кх цара. И санна долуш долу хӀума шариӀато хьарам дина ду-кх. Цундела неӀалт хийла адам го вайн къаркъа духкуш верг. Цо хӀун до, и къаркъа а духкий, и ахча шен доьзална даа а дой, и доьзал хӀун хуьлу цунах, ийман чохь боцуш кхуьу уьш. Могуш ца хуьлу уьш. Зене долу, хӀунда аьлча шена шен мел ца Ӏаш, нахана юккъахь питана даржош ву иза. Дала Къуръан чу нахана юккъахь даржаделла питана, шен дегӀана деш долчу питанел доккха ду и Далла гергахь. Дала чӀир оьцуш ву и санна волчуьнгара. Цундела вайна гуш ду, и къаркъа мел доьхкинчара иман, беркат ца хилар. Церан доьзалш гуш бу вайна, цхьацца хӀума ле уьш, авари йо цара, я цамгар кхета царна, я хьера бовлу уьш, я нерваш дика ца хуьлу церан, царна ца хуьлуш хӀума да дац. Амма шайн тилар чохь дӀагӀуш бу уьш. Цундела массо а агӀора хьан дегӀан зе деш йолу хӀума, иза хьарам йина ю-кх вайна. Оцу юкъа йогӀу, сигарка цу юкъа йогӀу. ХӀунда аьлча сигаркин зенаш, тахана лоьраш цунна зенаш дагардина а вер воцуша дукха зенаш ду цунна. Вайн дегӀ Дала Къуръан чохь аьлла-кх: «ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث». Бусулба нахана хьанал йина куй цӀена йолу хӀума. Массо а адаманна дика хетача, цунна дегӀаца, цунна хьекъалца, цунна чомаца йогӀуш йолу хӀума хьанал йина ю вайна. Массо а хӀума хьанал йина ю вайна. Дала хьарам йинарг йоцург. И хьарам йинарг куй боьха хӀума ю-кх. Тахана хьаьнге хаттар дича, сигарка, я къаркъа, я наркотик, я таблеткаш, уьш муха ду аьлча, цхьанне а ца деза уьш. И молуш волчунна, и тухуш волчунна олу и боьха хӀума ю. Цундела и дерриге хьарам ду вайна. ХӀара бусулба дин адам маьрша дахийта, адам ирсе хилийта, дуьненахь, эхартахь дин ду хӀара. Дац хӀара дин зедарна диллина. Адам цхьанне агӀора шен зе кхачийта йиш йолуш дац иза. جلب المصالح ودفع المفاسد. Пайде дерг тӀедар, зе дерг духатохар, хӀора адамо шен дегӀа тӀехь къахьега дезаш ву иза, шен доьзалехь и хӀума ца даржийта къахьега дезаш ву иза. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة، من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد. أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله تعالى فاتقوه وأطيعوه. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.